Azul n Lmasiḥ fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin, tadwilt gar yiḍelli d wass-a, daɣen i tuɣal-d ar ɣur-wen tikkelt nniḍen. Anṣuf yis-wen ar ɣur-neɣ, anṣuf yis-neɣ ar ɣur-wen. Amezruy n Tmazɣa, amezruy n teflest di tmurt n Tmazɣa, n Tefriqt Ugafa, yettkemmil d ahil i d-yettawin akkagi i wakken ad d-nesmekti d acu yellan di leqrun, acḥal aya, yeɛni akter n 19 n leqrun neɣ qrib 20 n leqrun, imi tebda teflest tamasiḥit tella neɣ tlul-d di tmurt n Tefriqt Ugafa, ar ass-a ur tfuk ara, xas akken i tefcel, xas akken i teɛya, xas akken i tesɛedda-d lewqat iweɛren, iṣeɛben, neɣ lewqat uqehhar, lewqat n ccek, lameɛna ass-agi Sidi Ṛebbi isuḍ-d fell-as, tuɣal-d s wudem ajdid, tuɣal-d ar s awal iqedsen, tuɣal-d ar laṣel n tidet, tuɣal-d ar tidet yellan d Lmasiḥ. Gar-aneɣ gma Lyas, Lyas, ad k-iniɣ anṣuf yis-k. Tanemmirt a gma Rezqi, ttsellimeɣ dukk ɣef wigad akka i ɣ-d-yettwalin seg udrar n tmurt ɛlayen ar sswaḥel. Wigad yellan akka di temdinin, ssarameɣ akk, yak yakk i d-nesqerdec akka di sin yid-neɣ lmudda n tedwilin-agi. D ayen ara sen-d-iɛeǧben aṭas, d ayen daɣen ẓriɣ belli d amaynut, axaṭer ayagi ur heddren ara fell-as, ama deg uɣerbaz, ama di lqahwa, ama deg uxxam. Umeɛna nekkni d annect-agi i ɣ-yeǧǧan ad ten-id-nessewsel neɣ ad d-nekcem s tiliẓri-agi, s ixxamen-nsen, ad sen-d-nawi lexbar ur slin, ur walan di ddunit. Tanemmirt-ik, d ccan ameqqran i nekkni, yeɛni axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ azal i wakken ad nehḍer ɣef umezruy n teflest i ɣ-d-yefkan netta s yiman-is. Lameɛna kan d acu uqbel ad naẓ ar zdat, axaṭer akken nenna nehḍer-it-id di tedwilin iɛeddan, niweḍ-d akkiki mi tefcel tmezgida neɣ tmezdayt ur terni ara ar zdat, ur meqqret ara. Ayɣer, acu i yessawḍen, d acu n ssebbat nniḍnin, xaṭer nuder-d aṭas n ssebbat, mi llant tuyaḍ am lexṣaṣ n ubeccer, xaṭer Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ-d lameṛ i wakken ad nbeccer awal-is, akken i k-yenna di Urcalim, di Yahuda, alamma d taggara n ddunit, alamma d tiqerniyin n ddunit. Lameɛna ad naf daki imezwura, meḥsub iqeddacen-agi imezwura, akken d-nenna ɣelqen tiwwura fell-asen ɣef wayen akk i asen-d-yeḍran. Uɣalen ur ttbecciren ara awal n Sidi Ṛebbi, ur t-ttawin ara ɣer berra, ur sellen ara wiyaḍ. Lhan-d meḥsub akka di lɛaddat-nsen, kra n lecɣal akka i d-snulfan s yiman-nsen, ffɣen i wawal-nni neɣ i lameṛ-nni n Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n lexṣaṣ n wawal, yeɛni n tektabin, et cetera, akked tixtin n wawal daɣen. Xuṣṣen l'obéissance, xuṣṣen tixtin n wawal. D ṣṣeḥ, yella wayagi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lexṣaṣ-agi n ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi yella di sin imekwan. Lmeɛna-s, asmi i d-innulfa neɣ i d-yewweḍ wawal n Lmasiḥ ar Tefriqt Ugafa, ad d-naf belli deg wussan imezwura, asmi akken-nni, di lweqt-nni n Cyprien, Tertullien, mi akken iḥkem-iten Septime Sévère, ad d-nernu akin arma d Victor amenzu, i yellan d aqerru n tmezdayt wis 14, segmi i yella Bulus, neɣ Buṭrus, ad d-naf belli lweqt-nni awal n Sidi Ṛebbi ileḥḥu. Ileḥḥu, xas akka neqqen-ten, xas akka sɛeddan-tt fell-asen, xas akka ḍeqqren-ten iɣersiwen, umeɛna lɣaci qqaren-as amek wigad-agi qeblen akken ad sebblen tarwiḥin-nsen ɣef Sidna Ɛisa, acu-t akka Sidna Ɛisa? Lɣaci ḥekkun, qqaren-as Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi, d tazmert i win yumnen yes, ad ibeddel akk tudert-is, lɣaci usan-d. Umbeɛd yekker-d ṭṭrad gar imasiḥiyen, ur msefhamen ara, am idunatiyen-agi. Ad nernu annect-nni yeǧǧa lɣaci ṭṭfen aḍar ar deffir, xaṭer walan belli mačči d lawan, ur fhimen ara. Ad naf kan belli asmi i yumen Constantin amenzu, umbeɛd Lmasiḥ ikcem ar l'Empire romain, ad naf belli dinna l'Empire romain yimposi s la force akkenni ad amnen lɣaci s ddra. Dɣa dinna i d-innulfa l'aspersion-agi. Mi nehḍer ɣef uɣḍas, ɣef uɣḍas, ɣef uɣḍas zik ɣeṭṭsen deg waman, lmeɛna-s yesɛa akk lmeɛna-s. Awal s lmeɛna-s, aɣḍas deg waman s yisem Ubabat n Mmi-s n Ṛṛuḥ Lqudus, lmeɛna-s aman-nni mačči ad tessirdeḍ iɣsan-ik, lumeɛna aman-nni ttmettilen am wakken temmuteḍ ar tudert taqdimt. Di tudert taqdimt, tluleḍ s tudert tajdidt, teffɣeḍ seg waman-nni di Lmasiḥ. Annect-agi yettwakkes axaṭer l'Empire romain mi yekcem akkenni, i d-tekcem ddyana deg-s, yuɣal Église catholique romaine. Aṭas n lɣaci yebɣan ad batizin, ur ten-ḥyan ara, dɣa ad ten-zerqen. Ttruccun kan akka d aruccu. Ad ten-ruccen, ad ten-zerqen s waman, i wakken-nni ad amnen irkelli, mais mačči d winna i d l'évangélisation. Mačči d winna i d abeccer. Tsemma ur yesɛi ara lmeɛna bibliquement, ma nehder akka, ɛla ḥsab n wawal n Ṛebbi, xaṭer ma yella d aruccu kan, ur yesɛi ara lmeɛna-nni, justement, n lmut ar tudert taqdimt, ḥeggu di tudert tajdiṭ. Win umi qqaren l'engagement, xaṭer ma txedmeḍ winna, lmeɛna-s tqebleḍ Lmasiḥ seg wul-ik, f wayagi tfehmeḍ d acu-t. Teddmeḍ leqrar akken ad tedduḍ yid-s. Ma d azraq-nni ad k-id-zerqen kan akken s waman, am wakken-nni terniḍ kan di leḥsab. C'est un geste, une formalité kan inutile. Daɣen l'église, yella wanda tettkel ɣef wannect-nni, aladɣa, dɣa s kra n win umi d-ḥuzan waman-nni, am wakken yumen netta deg wul-is ur yumin ara mliḥ. F wayagi ad d-yufa belli ur d-yettawi ara lfakya aṭas. Mais gar n wugad-nni i yeddmen leqrar, i yeddmen leqrar ad amnen, wigad-nni kecmen di les baptistères. Am wakken nesɛa deffir akkin-nneɣ, ma walan-t-id s la caméra waki, abaptistère-agi lmeɛna-s d yiwet n temduct akka xedmen-tt, selɣen-tt akka s talaɣt, rran-as les motifs-agi berbères. Wigad i iqeblen s wul-nsen keččmen di les baptistères-agi, di tmezdayin, mais mačči aṭas yid-sen. Ad naf belli, xaṭer timezgida n lweqt-nni, tekcem, akka i d-nniɣ, di tegdi, di ṭṭrad, tamezgida tarumanit daɣen ttbatizin akkenni. Donc, am wakken lɣaci, aṭas deg-sen qqaren-ak, ahan nesɛa yiwen baptistère iban daki deg-neɣ, ɣef tiliẓri-agi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, lweqt-nni, tamezdayt am wakken-nni, lɣaci akk bɣan ad uɣalen d imasiḥiyen, ma ur fhimen ara acu lmeɛna-s, nutni ur d-rran ara s lexbar belli tlaq l'évangélisation. Tlaq l'évangélisation, neɣ ilaq ubeccer n ṣṣeḥ s wawal n Sidi Ṛebbi, am wakken i d-yenna Sidna Ɛisa, ihi ruḥet ɣef ddunit kamel, di taggara n Linǧil n Matta. Matta 28. Ruḥet ɣef ddunit merra, beccret ɣef wawal-iw, ɣeṣṣet-ten s isem Ubabat, n Mmi-s, n Ṛṛuḥ Lqudus. Yerna slemdet-asen ayen i wen-slemdeɣ. Voilà. Dagi ad naf aṭas n lexṣaṣ i yellan di taggara, di tedwilt-nni iɛeddan, nenna-d aladɣa lexṣaṣ uselmed n wugad ara yeslemden. Daɣen i d wugad ara ibeccren, tfehmeḍ? Am keččini a Arezqi tebɣiḍ ad truḥeḍ ad thedreḍ ɣef Sidna Ɛisa, ma d ay yella keččini txuṣṣeḍ ur tefhimeḍ ara d anwa-t Sidna Ɛisa. Neɣ ala? Donc, ur tezmireḍ ara ad s-thedreḍ i yiwen, ad s-tiniḍ amen kan, win ay k-d-yeslen, kini eǧǧ-iyi qbel ad fehmeɣ d acu i d-teqqareḍ. F wayagi, kullec yettwacudd. Kullec yettwacudd, nekkni nezmer ad nefhem daɣen di lweqt-nni aṭas n leḥwayeǧ, neɣ aṭas n ssebbat i d-yemlalen, mlalent-d akkenni ta tettabaɛ ta, i yeǧǧan leqdic akkenni deg ubeccer, neɣ di l'évangélisation, ixuṣ. Donc, ass-agi, ma nuɣal-d ar tmurt-nneɣ, ad naf belli abeccer akkenni d abeccer fell-as i tebna tmezdayt, axaṭer toute église qui n'est pas missionnaire est morte. Donc, tamezdayt ur nettbeccir ara, ad d-taf wigad i yellan di tmezdayt d wigad-nni kan. Testagni, meḥsub, teḥbes, tebloki. Ad imɣuren, ad uɣalen d imɣaren, ad mmten, dɣa l'église ad teɣleq. Xas izzenz-itt. Tfehmeḍ? Donc, tamezdayt ilaq daymen ad teffeɣ ɣer berra. I wakken ad d-tawi. Xaṭer daɣen, ɛla ḥsab n wakal-ik, xaṭer tura di tmurt-nneɣ ad d-tiniḍ ad teffɣeḍ ɣer berra. Nekkni di tmurt n Lezzayer, par exemple, abeccer-nneɣ, nḥemmel ad d-nawi lɣaci s ixxamen-nneɣ, ad ten-id-nenced, ad nsew lqahwa, ad sen-neḥku. Neɣ ad naf akka tagnit i ilaqen ad tt-nfaṛes, i wakken ad neḥku ɣef Sidna Ɛisa. Mi abeccer yella, yella, ilaq ad yili. Akken ad d-uɣaleɣ kan, axaṭer tikwal daɣen mačči d nekkni akka d-tenniḍ akka, d tiswiɛin i yessawaḍen imasiḥiyen kecmen, ɣelqen tiwwura ɣef yiman-nsen, xeddmen kan akkenni. Yelha d tuṣṣra, mais d acu kan, ad yili di lweqt mecṭuḥen, ur zmiren ara ad qqimen kan akken, ad tuɣal d lemwalfa, ad tuɣal am akken d lɛadda, ad tuɣal d la tradition, jebden iman-nsen. D'ailleurs, d ayen i nettwali, i nwala, i nessen, nekkini, jban lukan ttekleɣ ahat ɣef tmezgida-agi timeqqranin yettwassnen akka di tmurt-agi n l'Europe. xas akken di tmurt i umneɣ, ahat ur ttamneɣ ara s Lmasiḥ. Lukan ur llin ara wid i d-iffɣen i yumnen, ffɣen akka ar berra, ad beccren, dinna ahat ula d keččini akka i tumneḍ i umneɣ nekkini, umnen waṭas. Meɛna taggara-agi, ma nmuqel kan akka, ama d tamurt n Lezzayer, di tmurt n Lezzayer, xaṭer nekk-d si Lezzayer, ayen akk i d-ssufɣen, adabu n Lezzayer issufeɣ-d les lois, ṣerḍuf-nni, bac akken ur ttbecciren ara, ur heddren ara, ama s ttawil akken tilivizyu, aql-aɣ nxeddem nekkni. I lukan ayen i xeddmen ara akk ad ten-ḥebsen, ur yettaweḍ ara daɣen, ur ttkemmilen ara, ur ttbecciren ara, xaṭer tugdi ad teqqim, dɣa d aẓerreb ad ẓerrben ɣef yiman-nsen, yeɛni ad nuɣal akken i s-yenna Buṭrus, axir-iyi ad aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi, wala ad aɣeɣ awal i umdan. D ṣṣeḥ. Muqlet. Ad naf daɣenni, akken d-nenna d ṣṣeḥ, ad naf daɣenni tuffɣa ur tteffɣen ara, ttɣimin kan akka deg umkan-agi-nsen, anda akka, anda llan di tmezdayin-nsen, waki lmeɛna-s, c'est une mosaïque, xedmen-tt. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli tamezdayt di Tefriqt Ugafa, aṭas n lecɣal i xedmen, almi d-ffɣen si les symboles, ffɣen-d d leḥwayeǧ, ɣur-neɣ kan i llan wigad-agi, tfehmeḍ, les symboles-agi, les mosaïques-agi, llant kan deg wakal-nneɣ n Tefriqt Ugafa. Snulfan-d aussi leḥwayeǧ nniḍen, xas akkenni ulac-it daxel n wawal n Sidi Ṛebbi, ufant-t d lɛadat tijdidin. Bɣiɣ kan ad k-d-fkeɣ gar-as yiwet lɛadda, amek xeddmen dinna, mi ara ɣeḍsen yiwen ɣur-neɣ, di leǧwayeh-nni n Taɣast, leǧwayeh-nni, alma d Qerṭaj, ma tṣubbeḍ alma d Qirwan di tmurt n Libya, ad d-tafeḍ, mi ara yeɣḍes yiwen, amek xeddmen ɣur-neɣ, aɣḍas-nsen yettas-d ma d-taweḍ lɛid n Tfaska tamasiḥit, la Pâque chrétienne, ɣeḍsen dinna atmaten d tiyessetmatin d luluf, l'ordre yettwanefk neɣ leqrar yettwaddem i wakken akk timezdayin ad ɣeḍsent imaren di la Pâque chrétienne. Amek xeddmen? Wigad-nni akk ad ttwaɣeḍsen, ad sen-fken ayefki d tamemt, ad qqimen ssmana-nni. Wagi d Tertullien i t-id-iḥkan. Tertullien i t-id-iḥkan, yenna-yak akken nxeddem zik, yenna-yak ad sen-nefk, aṭas i ɣ-d-yewwi Tertullien ɣef lecɣal-agi, ɣef les traditions-agi, yenna-yak ad sen-nefk udi d tamemt, ad sen-nini ad qqimen lmudda n ssmana, la semaine n Pâques, la fête des Rameaux, nekkni nxeddem-itt akken ɣur-neɣ deg wakal-nneɣ. Yenna-yak umbeɛd ad d-tasen ar l'église, ad sen-nessels akk ibernyas icebḥanen. Yenna-yak tikkelt tamenzut, ass amenzu mi ara d-asen, imir-nni ad ttwaɣeḍsen par immersion baptismaux, ad kecmen deg waman ad d-ffɣen. Yenna-yak ur cucufen ara irkelli arma tɛedda ssmana-nni, wakken ur sen-yettekkes ara nnfeɛ-nni i sen-d-yewwi lbatam. Tagi, c'est une tradition. Ur ẓriɣ ara ma sɛant tamezdayt n Éthiopie neɣ tamezdayt di tmura ihenna nniḍen. Maṣer, di les Coptes. Neɣ di les Coptes n Maṣer. En tout cas, nekkni neẓra belli llant akka les traditions-agi, am le symbole-agi-nni, la croix monogrammique i yellan dagi d l'alpha, Sidna Ɛisa d amenzu, Sidna Ɛisa d ameggaru, wagi d l'oméga, tagi dagi d tira tigrikiyin. Ma d tagi d la croix-nni, tagi c'est un symbole di temdint n Karṭaj i yella, yella même di musée, nezmer ad t-nwali. Donc les symboles-agi-nni, tamezdayt tezdel fell-asen, tessefti-ten, neɣ tuɣal ḥemmlen-ten, ḥemmlen-ten akter. Les symboles-agi, balak, la, nezmer ad k-ini, yella wanda ulac-iten akk di Tira Iqedsen. Umeɛna tamezdayt, am akken yuɣal-as d un patrimoine n tejmaɛt, d ayla-s. Ma nuɣal-d s awal-nneɣ, d acu lmeɛna-s di l'évangélisation, neɣ deg ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi, ad naf tamezdayt tesɛedday aṭas lweqt-is. D lpatrimoine akka tejmeɛ, d les symboles akka ten-texdem. Neɣ akken les baptêmes ttraǧun arma tusa-d ssmana-nni, la Pâque, la Pâque chrétienne. D wamek ara xedmen les baptêmes. Ayen bac ad jemɛen symbole-nni, twalaḍ? Xaṭer c'est d lerwaḥ tijdidin i d-yusan ar tgelda n Sidi Ṛebbi, i wakken-nni ad s-tenneg akk un honneur. Twalaḍ ma baptiziḍ zik, ad k-xedmen tout un honneur, ad k-salin di ccan-ik i lmudda n ssmana. U ǧǧan ayen akken n ṣṣeḥ, mačči ǧǧan-t, mais ur stufan ara umbeɛd, i wakken ad ffɣen berra n temdint, ad ffɣen si lkartyi-nni-nsen, quartier chrétien, i wakken ad ruḥen ar le forum, par exemple, anda i ttemlilin, neɣ l'amphithéâtre, neɣ ad ruḥen anda llant ukkelli tnejmaɛin imasiḥiyen, neɣ wigad ur nessin ara Lmasiḥ, wakken ad imukan anda ttnejmaɛen. Tanemmirt a Lyas, axaṭer aql-aɣ niweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ayen i d-nenna drus, d acu kan, lɛaddat-agi n yimdanen ur iwint ur rrint, xas akken i xedment-tent. Ur d-neqqar ara lhant, ur d-neqqar ara xuṣṣent, lameɛna d awal n Sidi Ṛebbi, d ayen d-yettwaketben kan di Linǧil neɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi, ama d tibratin n Bulus ar tmezgidiwin yemxalafen, d ayen kan i ilaq amdan ad t-iṭṭef, ad iḍleb i Sidi Ṛebbi i wakken ad t-iɛawen, i wakken ad ikemmel lecɣal-agi irkelli, din i tettili lfayda-nneɣ, dinna i yettili rrbeḥ-nneɣ. D acu kan, akken i s-ihwa yili, axaṭer amdan dima iḥemmel ad d-isbeggen akka, akken nwala ttṣawir-agi irkelli, les dessins-agi irkelli, donc ttbegginen-d liman, ttbegginen-d amek i tella tudert-nsen deg imiren. U yernu, akka d-tenniḍ akka, ad telseḍ llebsa tacebḥant, yeɛni ad tiliḍ zeddigeḍ, ad teṭṭfeḍ tezdeg-nni-inek, ad teqqimeḍ deg-s, ad teckenṭḍeḍ di tezdeg-nni i d-tettmuddu Lmasiḥ, akken i s-ihwa yili lḥal. Degmi a wen-d-iniɣ, aytmaten, tiyessetmatin, awal n Sidi Ṛebbi d netta i ɣ-isselmaden. Tanemmirt-nwen imi i ɣ-d-tḍefrem. Daɣen ahat bla ccek ad aɣ-d-tarum, axaṭer tidwilin-agi ur tent-nexdim ara kan akka. Nebɣa ad nsel i ṣṣut-nwen, ad d-tefkem ṛṛay-nwen. Yeɛni di laɛḍil ad nemlil di tedwilt ad d-iteddun, ad wen-ǧǧeɣ lehna d lxir. Ad as-iniɣ i Ilyas, tanemmirt-ik, Ilyas, ɣef wayen akka d-tferqeḍ. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.